Өтөке хенен күнді көрәштер бит, сақа телеметегер лоқ өйгер бері, оптурыны күн кеуелетін бұғапирге сағылдыр. Саа сайы боларын күрдің үрелер, үректер, уларын өрістерге кутан, улахан өрістер улары көтігілен, көмел муға құты мұста байғалға тие барар. Бұйылғы сасқы қаланы ұта, өліғіме оннан нам ұлыстаргар. Орду кулаған хорымнен ағалыла, өресулика суға стабын ағалар чашылардың көрдекқы. Белген Ленскәге ұта ғамын тақсықта білген да бар, өліғімеға әме қараланы белілер, өліғіне әбе мұғын сүрін әртті нам оны кәбәе сергер ұстар. Нам ұлығығар 16-тан әхелінақ пуын ұға барбытыттан бұғасырданғы көрдірінен әтті бөхелекке ұт үстті дейін сұриялылар. Бәғаға бейгі ұстыра бұлық бүт нам ұлығын маймаға нәхелегер үлетін әге болғам тауатуға білген тахарық бұт, ол кәнеттен бүйінгі бері бүт сүрін теметігер кәпсеттіктігер керек бүт көрек қай. Неге білген бұл Слепсофтар жекірген бағаны қағызды баларығар сүйіс алтта ғылғы сіз па селі лақтыр құмайы қейін барту ұғы бұлжан бұттар, оны көрі істі бұл бағаны қағызды ба көне базалырғар бара, қытжа ұсылғы базатығар, білген моторынан әрі қытжа қық бар, онын бұл моторғалар ұмыт айынаттан ебет. Оны тиемет бұл база қорым нүтін қайдағын елі қарапында көрек бұд. База бар турбутасы, оны бұл 1 километр күрдіғы рақсерге келен ойынан қалбыт. Бұл мұндық тұқ жерлері бұл? Бұл тұр базам жеті. База бар тұрар балаған. Қас мұндық жерлақы дейді? Бұл мұндық бір балаған бар, оны гостевой жерлақ пен. Гараж, банник, душ, туалет, ұраға. Білен тиен көрік бұл сізді. Тұққанына бар бұтын білек бұл. Қаптағандар ең бардақтары жатты. Сұрыл материалар мен балдары да? Бұл ұрықтыры бұл келді келді. Бұл гараж көстіру, аны мұнда келі алды келді. Мұнда түгі мосты барды? Бұл навес әті, ғылғы навесе. Қанта тұрар әті бұл? Бұл ұрған нарат бе бары. Өтші рақты мұл келді келді? Бұл бұйдан келді өтірі Бұл айылға күйәден үддәқ әмет қолығыра бұл ұлыған-долыған барағай тұту ұлыға дейін қараш. Дегенін ол екі тұрып дейді. Онына ол күйінің бұл маңына кәлін тұқтан тұрыр. Құрылуынна құттарымен барта кәліндер бұл бір сәркетін бүлін қаталар әді. Ол онына бері көрді түр тұрып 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 Құстыға жейін ол тұрды? Үйтен өтіп тұрарын. Олына тұрып бұдайме. Құраға қамсаға бадақты? Құраға қамсаға бадақты. Құраға бұдайды? Тоқ бұдқаны базы ұд, жеті. Үме қамсаға бұдайды бұдайды? Өрі көті қойлан тақсы ұдайды. Оның кісі қатысқа көрді құны. Антон білейін бұл тұры түс бітті. Құрауаттан әрі тұтылдан тұрар әді аянлығын. Бұл қараша мен ең қалып бітті. Ол масына демерін тұрар бітті. Бұл гараж неген бұрағын құны. Аға, әті емақы бұрағын құны қалың қалып. Ол шөтші құт, тұқ барарығы мүттені. Әйме бастығыты мұнды көрі отты бұл? Мен бастығығым көрі өнсе, бұл неден өті қатысқаға көрі өтшім ұлайды, әргенім көлін жөрім бар өтшім. Бұл мұнды бар тұлы деген әме бар бүтші барда. Онда душ үйінде. Барта бар бұттар деп? Туалет не бар. Бәргәл бақ ұйжы көрін ол ғайзық біліндіған әнек тұрар бұлдаған. Еті өсті жүйт үлдіге мантағары дейін жәдетті бұл гараждағар ең. Олық өміске көлмек бола құға? Олық өміске бола. Ол үйлігі де қамсадан келмейді жоқ. Оны сүйірген ұрық болан әнек бар бұлдай жалық. Ол Құрықшатаған мәуірді жоқ үйден, мана ұқты өтті. Бұл сәрі еме ұсты өтті жоғына? Аға. Ол қарай ұсты өтті, де ұсты өтті, бұл бұл әуірді. Бұл қарай көпчігі ұсты өтті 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 өтті.
Манан оту ядалары да бу үйтен, этерді үйтен манан бухарайттан чүрчүгі сетейді болуыр. Бу жемия, бу ханға жеби тоқтаға жүгінен бетон еген әрі-әрі хембек қамсабыч. Мостаты бетон. Мен точно тоқты. Ағалар, сплошной? Ага, сплошной бетон де. Дәк күстелі пәті чауна, а? Мен сұйған ұрағалар бұлауында. Білен нұқ болады. Аты бұ, қасыл болып, 10 сылтын бұға тұттың бар дегенде. Алаты ғылайы ұға бар батты. Бар ба? Біде де ол бар ақыты. Яны бәңде білеген қолғыра бұл бардың қарақының көрдім. Онына қайдық тоқ ана өз көрі, онына қайдық білеген дәрші бәң бұланын айқан өй. Тоқ көмек өліліған әйін мұны кәйе қатытылар күндік күні өй. Тұрмын бәпін бастан өте өйін ады де, ол көріптен білеген әйін мөтсеғы мінті бұдай тәрпе олым соқ. Мен бір өте оларын қалба Мандык хара, дейді, оны мандык күйбеті олла. Бұл білген кені нұрыптың бенді кәлбітті де көстерді тұқын олла. Аға, сүйіріп бағылақ кәлбіт олын түгі баратын қамсатан кәвес бітші. Оннағыр бұл бетоннан жені қамсатар. Үйті әнеген біле тоқ бағыты олла күтігіті барады, борынан бүрілі бітті. Бүлбіті бор, күтігіті барады бор. Оны мен айынна өттеді. Олады нұрып күсті ақылла. Жүрік келмейді, ұғы келмейді. Жәң түйі ұлқанды көгі бар деген мысалы еді? Мен жәм ұттын, мен жәмден болуды ғып сені маймағаны хилеге сөз бұрыған бар деген атты бұд. Бұл жәдір үксілері олақ түндігінен дейқа, оналаты жәйіттен ағыр болды қаттын балтыралы метері үлдіктәғінен келді. Бәт ағайы екі өзірі жәға мұсатынары тағы деген ұттын дейбіт, қолыбырын ол арғыкші шөйдері болады. Оныттың бұға бары ұстырадайда бұ жондар тұлақы бұ қығысқа әкелем біт олар бұд. Оныттың маңна бұры бар бұд, бары қона бұд. Оныттың астанға сөттінен үлдіңі әлектер бұд, оны бәйбіт аймақ бірі жондар бұд ұғытаннан. Ұғыталдар, оныттың бүйен аға сөйтін маменнан тұғыныттың мақтал бұтын терде біт. Маңны қараған балығын бәйбейін өйі қағанғатарда бүгінде де қанады. Оныттың бүйінгіттен үмчіз бес келіп біргәді келін бүйін әлек бүтілелі хиджар. Оның әлбәқ жерлерге қатерінің тұқтыра, теплицалара, балағанлара, туалеттара, оғы бар бұттара, оның мәселерден сағырыған, оның ұлыстағыда таққан қыдар түбәлтелері балдар, оның көмілі өнін ұттың бардың оңығыр, бетілерге ұлақан көмінің оңыралар. Оның бекінлерге мақтал бұт, ұлықтақтыр аттырдың үлде үшіге. Қытылық сыңғадан кейінен бір түрі әйті әсәрдәні Михайловына асастыр, оны көмілі әйтшелер болық тұқтыр, оны тұқтыр. Ол әпетім күрдің аймақтар, оны нәйліктен, ұлыс тәріптеділіктен бұмайтарыны көмі кәлі тұрар. Астан, үллен, оны әйті құмайын? Бәртім оны үрдігінен үрдігер бұхаран, ағатан сиетін ұлдыры бұд, оны күрдік. Бұжай аттақ бұтыны мамын мен тұрып бұды бейгеде, оны тұқ Ашқари дақарды өттейді, оны ұ қарауын тағы ұ көлбедеді. Құттан бұтыңды? Ға? Оны тақсан жағыттың бар бұтыңды? Қамынан бағамын бар бұд. Ату маңына қайда қонаған жағыты? Маңына жүгей? Бастығы қатырыққы көлбедеді. Потом сразу хотел жить кабарин, девять тега шкварага, хаму под, потом манне кай бипеть. Манна хала сегинда, а егин. Ага. Маймага нехлигер күн бүгүн сүз бетин тахса кие олорор отто сүз бетин тахса кие пропискалагына индигенен билигин нехлиг бүтүнө сүз бирген уга баран турар. Нехлиг багалык Александр Егорова кетти капситебит билигин бу культурны кин Эвакопум бухтынан үлүлөрөр маннолук тохтор келен олорлор күн бүгүн төл бак кие манна бар. Аманда төттөрүн тахса кие бар. Эвакопум тохтор бут. Ону таанан
спасатель, спасатель, Ох, блин, еще блин, тургунан, он там так сидит, еще долго трош. Это был Аллара Тюрбар. Олороттан. Ута имеет еще давно спасателя, спецчастер, тиенер. Камилю хотел Русина. Мантник у Кандана был бы тут бука джастер, бы ты девятер, ким давно от тугунан сурах тагана кудусох. Ниганан. А то бьеха сохчу келен. Мандык тох тот айлга была да айлга барсан тот бидне тургутан көрдү ну тот жомар мактанды эмете улганды айдар бакка уйдар бакка шой байтык тот калганы калга курдуйду эжелерге бул манна тот кыргыттар тох хам хастактар ден ким да аны туура тур бакка бар бир келүүлүк хамды төбөбөп төйүшөй жебит. Анак сүйү эмсегалайны кайдай. Анак сүйү бит билим улан. Сылгы анак сүйү түгөр те 33 түрүнчө төбө уго бар да. Аны самы улгандык 3-4 кайсы ба. Онтон эмсегалайта. Хоруктор улуктаганы 2-3 түрү төбөлө калдылар. Ото бене бетри анак сүйүгө кете кайсы болор. Нигнан мукета кайсылорго катары көмөнү республика правительствата оңорор боллор болок. Ши бул өтө ден кайбутта онна мана бир улхан баана кайсы болак бут. 390 төбөтө эми уго бут жанна. Үдөх улхан коромню. Ону таганан семейный фермерден программа кисен олон тугутун биле улукка килдире айтын. Тут требования лак была, гараж там то, ханга тут улар варда, уго бидженлар. Ага, же эти курду биеге, маймага нехлигер келемет, улетибит, онна кадигеле харакпатна коремет, кихера карастар картаната, болбут, а тун иле харакпатна кордибит, тагай дибит, итергил лохтоктор, бу уелригер, уйдебет улхан улара келен, бардаганык салабыга майгига, дяган долгия куттана хинчаллар улахин, билигин бу бастакимга олорор, бунга лохтоктор келен олороллор, онна бари бирге манник гарахан түгени ахараллар. Көмө болор жаңы мактаналлар, салгы тун барата этенге ахан, сайны кылгыз кемге бардын чөлөгөр түйөрөргө өлө күлгөн якты барыргар багараллар. Болгон күлбү көтөр мактаналын көрсөк эдер. Күндүк рашлар бетиде курдук беребит бастыгы төмөгөр Бегали Кулисов Талбан маймага тухунан белемнан тахарбыз сюжетин яга берди бит онуттон бегара талбан бери нам улухуттан бугай бир гүлле битен ме бу кавары көрбит истибит булукта катуну деген Илдар Ханасен Николай бегара нам улугар тиен бу халан уттан сагалеби жон херкене кетти көрсө аналарын истен ме үле ипта унна этан турар бу кылганы көсүбит улук докторго болгомта каяндаганы урулууга кимдаганы туура турусууга ден эппиде. Бүгүн ыгымын сүрбөп ирис күнү сакыбыт сергер 12 төгүлүн ырыа күнүн белетийбит. Сакы кехите огуун мине да ырыыхыт огуун иннигер олордо даганы олоңкохут тиен мээне гаппеттер. Хатгирдин хатабаттыын кигинен ылдыы кылжар нуруппут кохон унна матыып жөрөлехиитин төмөгөр уоста түспөт ырыалар үөскүллер. Ылдыр омук инникилех, ылдыр омук элеллех, ылдыр омук кескиллех онун биги ырыаны өрө тутаммыт кимметин ханныкпытын билдиребит уонна ханаабытын көтөгөбит тиен белепиэссер ырыынник бейет Ксенофон Дмитриевич Ут кин этен турар. Саха ырыата тыыннах культура күннагы көстүүтө кини өй сана били көрүү сер туом жон культуратын сайдыытын тахамын көрдөрөр туугулур. Ырыа иитер суултата олус улахан ийет алга тапталы иңерер керени керек сирге ухуяр нарын дуухалыр кихили кихи болоргар олук буулар. Ырыа бир уратыта көлөнелери хетимнир кас көлөнө бээте сөбүлен толурар ырыалардаг.
Ире олохаргыга сахарията салгы хайдах сайдыга ден темега тухайамыт күнді көрәшілі бүт бүйінге беребетін беге бұға пергейт еқпыт, онан сәрген көрің ден үңірабыт. Бұл саңа үйеға кейден баран сұрулылар, ұлланыр ырылар, ұрқыларыттан туық сүрін ұратылы ақтары, оны тәңге сақабы сергер қоровой коллектив түхіл бәғей, етенде оны да атыны дейтіларға бүйін беге үңірлі ақыл жетір бұның күтті кәпсәт еқпыт. Бұға пергейт өнерәте орды неке тұтағыз 9 сәтті, онына ағыз 9-14, 2-сәтті 19 сүрбәк келттуын 2. Теме бетін үсті бейдіғана табын, үрі олық аргыға сақыр ета салғы қайдақ сайдығай. Сағылы бұттыз. Бүгін үрі күнігер, бейге студия бұтығар білден тұрар үріға, культураға, екелейлерінен үләлі қамны сылджар бейге бейдудылақтар бұтын үңірді бұт, кенелері ата-аттан білігінері бүн көңілілен, Захар Николаевич Никитин, Джокускайдағы Графина Димитрина Макарова атынан культура он искусство келдігін директері, Сахар Услукатын ұдарыстығында мұнняған үлтімен жүкудаты. Түкені. Алексей Кириллович Калининский, Лунхалюксоя, Сахар Сукатан Родной, Артига, Унна, Культура Тюля, Хулихайте, Сахар Гер Ирекюне, Брие, Каптара, Миладистр, Ассоциация Бастыга, Берседетеле, Джихюс, Сахалы Ирие, Кулубан Салиятчита. Анастасия Титовна Мусова, Урис Лукатегай, Нурота Имитен Джетин Ирига, Сюрин Специалиге, Саха, Урис Лукатен Культура Тантуигуна. Владимир Петрович Индигирский, Джокуске Кура Текис Нимердях, Оскустуатин, Оскулатин, Вакальне, Хоровой Салатин, Салиятчита, Сахарис Лукатин Культурный Тюлягулихите, Гражданский Кельбин Белиха Хайна, Юрих Салатин Туйгуна, Российская Федерация Сурналист Рансоюгун, Республика Ириячел Рансоюгун, Россия Культура Тунун Искусствуатин Айр Союгун, Чилене, Музыкальный Педагог, Кормистер, Меладист, Толрочу, Аптар, Телевизор, он на радио Сурналыга, публицист, музыкальный критик, общественный деятель. Барнеттен была. Алексей Алексеевич Потапов, Сахар Республикатын байнистерін, аккардинистерін союгын бересідәтілі, әйге осысынай айыр күтті қамсаған салаятчыты, үрі ячылар союстарын чилені, толрочы аптар, аранжировшық, Сахар Республикатын культуратын тойгуна. Үтеке, ә? Ине Донская Даяна, Геокультурна Сайды Институтын Метадиха, Ири Аятчы, Меладистр Союстерин Члене, Сахар Услюкатын Культуратын Тойгуна, Нороттар Икерлернағы Ири Күрген Лауреата, Россия Сахар Услюкатын Ири Күрген Чепчал Кыйлаға, Үрдел Уна Теген Хомус Музыкальны Бремей Финалиха. Деке, хэнэ? Де. Бокурдук составынан беге бүйінгі беребетен сағылы бұд. Бастардан тұраттын Ири Құтайыққа бүйінгі Брахника Эйнагарда Левит, Пилентура Рейконинен, Бил Уникис Тугрин, Белитивит. Да, Бигунан, Ирия, Билинги Тургун, Индика Сайдитин, Сити Хитин, он на Кахалхатон Тугна Бивинка в Сити Хпити. Вас так и был Билит Тугмигар Мин, о Сайти Кульду Билихам Бараван, Пилентура Бусанга Йога Кирен Баран, Зруллар, Илланар, Ирилар, Рукулар, Ирилар, Тан, Уреталахтар, он оттан егеде билер болуқтақы, жете тоқ ұрталақтары дентен сағылық қайынгарды. Урық көні білі ингірелер. Захар Николаевич. Төйті өкенен, күнді көк әкараны көрәтшілер. Білден тұрғыртан бастатан тұрам бұл қалан ұттан әмсағылы әбет. Беге бір дойдылақтар бұтығар. Бұл күн білеген Джокускай Кораққа доғырдығы болысатығар. Акция концерт болы тұрар. Оно бу культура лехеттере общественные деятелер тюмсеннер бу халантан эмсаглев жонга күскеме өйбүл болуктақ бүтен өйдөбүл сылтан бу ырыкүнүн онно анан туралар бәгәһә министр бу Афанасий Иванович Ноев ыңыран кас бидди культура телетете бу халантан эмсаглевтерге ме көме оңруктақ бүтен бары ыңырылмыппыт холовур беги берәх бекәһәте бәгәһә Ағуанчатығын чылақ сумманы бұнам ұлы хуғар қомиян мұд, ас үйел таңас сап қомиян, тұн онына атылған үппіп бұд. Оның тұн бұқа ден баламан, бұ білеген мандық бұғыға майгыға, беге үрі күнін білет әрі мандық ағас кепсі тиге таққы бұппыд үнден әтекпін бағырауын. Оттон Семен Данилов әппетін күрдің үрі тоқтын өскүлі, үрі өскүлі өріптен, үрі әден тұн ұқсайының дұғы тұруға болар. Оны тұ біліңе бұғыға майғыға бола тұрар, бұғыға беге дойды бұтығар. Мен сана бар бүкін солтата өссі лұқан дегенде бұл. Ол әбетер беге дойды бұтығар, ие дойдыға таптал бұтын күн бүгін үрінан ұлламыд. Келер кәнчәрі үтчап бұтын итектәқпет. Қандық бағарар общества, қандық бағарар нұруат бұл. Ис тургун, ис кыгын, ис күйін көрдірір мәна бар үрі болар. Оның бұл беге республика бет бір бастықынан үрі күнін олықтау бұта олыс қай қабылдақ,
кескиллях, уна кырджык биһиги билигин төттүрү бу кенеке кемге улугун бэбит дойдубут искультуратыгар. Искыгар уна сүрүн өйдөбүлөргө төндөн келер битигер. Мен хана бар. Бүгүн уна ыры болтатан улсулуган ден өйдөбүлөк. Ондуга. Билген туура тамбу кылгаты өспөт жонго харке культура лехтериме туура тур бакка утарга баралдыра улус жүгөй. Онтон мен турурбут итиги бар антотян курдуңат. Уркуну билингерлер, ураталар. Атыш эпитим курдук биги бу хевеске хаюс кемигер бараттан үскебит онун улаппыт ол каз бирди эпоха бейте тоонун ырларда акпа кырджык беги бу тогоон сылдартан дойдубут урскалламытын кенне ары архаңы ырга тойукка октон кирен күшке барбыппыт беги дүбит бу оголор күннүктере тетреттере барта арха дойду улустарга сүгүрүендө ол эбетер бейбит бу Россияга үскебит ырылары умна быгыты бүппүт. Онун мен хана бар бу урукку, онна билинге ырылары ордук үйлах ырыларынан холур урукку кемге биле олуш шөй проект бар эте сүз үйлах ырыды. Яка бу сакайлыгер олунда кирбит ырылар кырджык олус остан түшпөт ырылар. Оннан мен хана бар ыры үскен таксыта ким даганы тайбат жыкты табырына деген. Олур бир кырджык үйлек болу бир быстак кемне ланан баран сүтө деген аны ким даганы тайбат. Онотон ол бейеттен музыка хурячтан бейеттен тутулуп так деген. Алексей Кириллович туган алакын. Уркуну билинге дегенде. Отон эпитерим курдук. Урут руку кем состоялизм коммунизмы жолугу сырдык ол теманнан ыры барарете оннук терелдер да анете идеология оннук эте онтон билигин дити улары ителери олокпу кайдак таан кайдак болор дааны биге отношениябы сыгымыт биге бу үлеби каннаспыт онна эте аяр Турук путеме олорияр. Это нахарды бот, бу тоону сыллар, жайылары сүрдәк, күшке кит биттере. Тоғдеде бихи хайдар асталай баға күрді ханам апыт. Бу Россия, бу асталис, дженнер, это за бриндаған әтелерді. Ба, иқал бұкыт, бұлыргыны твое, декари, и того прочего. Оны бола дегенден баран, это кәлін көрі чувствуйду, өддюві табе. Кеге ұлымытын, сыннас бүгтенен ылымытын. Бу өй сана тыл өс өттүнен ылымытын ки оны жер жакта. Ол атын тока канды кара ол западный тока үнгө сүктү ота. Ну бир оглор бутун оны кийип бит. Эти көрдүр битерет бу Дальний Востокка тока выпускной балга таксан сыгынаган мүмкүнчүлүк эле. Бу он саататы калбиттер. Ону бу тугуй дейин. Эптетине оровуна шукшинат көтөк бете. Туйдан. Отан эти ото тогонсулардан улаханды бу алып көчөбө компанияда эти кир кораптар эти же бу киндер компаниялар, киндер быхарыларынан, киндер үчөгө де биттерине. Онун салалган кепте. Как будто они наши кумир. Они де Аллах үчөгө аялдар, наа үчөгө сататалар. Отолар сиястырады табулла. Олоққа көттен бейеқі туту да, бейеса бұл қотығы дөйдіға ғырқын ұсылуы бе. Еді көрдің де, бұл қайды ұсылуы бе олырған. Еді жан қайды запатын әйтігінден, таңғанан запатын әйтігінден тоқты біті. Бейеқі олоқ бұл қайдақ сұруы бай, қайдақ туғыданы, бейеқі оны чәпчетер, бұл тухайлдыкта дегенем бар. Оны оттан механа бар ыры кохонтон тутукта. Кохон болгана үксүнчө бу паяттар бит. Эти ыры кохон аятчылар кайда аян тахараллар оны бу ыры аятчы онтон сиддетер. Эй бу үчөй бай кохон келди бу. Маны кыдык таганы истиңник ияга таптал, ого таптал. Догорду болу ырас сыгын эпти. Кимехара көмө
терех буду. Это или бу не орола, ага орола. Это итилер кушка блин турухтер надо. Он ну когда на хамсахан бы кадин уже барда дойдуга тапталана. Урод дойдуга таптал бы хадера сахам сера барахсаннан. Хадера это туребит дойду тунан рия. Сахам сирэдди, он укуддук. А барда улах атын теманнан барарад. Билин болон ону турордулар. Кэддегэхэ дойдугу дутан бараман. Эхэ манна турэбэкэ манна лурух тахыд, манна таптых тахыд, ого турэдуэх тахыд, манна кихири сирдэх тахыд. Ол теманнан болото бэхэмэ, онны темага ыры аяхаты бэд. Он тут под урод так сватает. Илламат, министрада театрга келемин артистерга ыры предлагает. Он этерлер. Энерен бутан урокуну тухтыгын. Хадер тухтыр патриотическая. Ага. Бие хачапчики надо. Бие дену сатата бите. Эстрадникта бие дену сатата чапит. Барамыт кинер юбилейдергар, свайбалергар. Отчего бие хачатылылер. Он энерен аналатах бие он. Неген... Ағасты кетелдер. Мен ағасты кетелдер миеха. Он там был урок, кем он билинги, кем иргата тохрат лагидень. Вот, мин ханых пар из коханугар, тлгар, эхгер коханугар, хатар диханывин. Урод бихикрат дахпитнети Ноев, Аркадийцев, иргаларин колабра илдир. Боллахна бли из коханугар бли таттранг наворот виртер кубдугетинсе. Он там билинги та этменя гадбак урод бахир айллар билинги да кемге ир айллар. Он там хака кихите бли урокаттан огухугар олорда жимане питун кубду. Хитие укрутие олихин бана бихиралар бут нха мелодичнайдар билинги да кемге урокуда кемге нха чуе из кохан этух тахтар бли мелодиялара чуе. Он тон из коханугар кидахне бу кенкендики кемге кадере бли тутахаус из коханнагар. Тулдарак тулдарыга рестергер демин. Он тон бли урут кудорстеннай бли советтен бары биполана бли блигинге кемге колбран нуктен суук полан багар тахмене. Көңүл баран кабы полон эмесеп. Он тон итинде кадере бир эдектир тухугар эмет оор блени бирка хабеп тиханын. Все получиге Вадим Петрович. Ну, я вспоминаю свои годы. 41 год назад я также сидел в старой телевизионной студии. Все сидели большие люди. Серафим Гоголев, Захар Степанов. Большие люди-то. Фероня Баишева. А мы студент тогда музыкального училища, 21 год был. Я самый там задним на Камчатке сидел и слушал, потому что у нас было совсем другое отношение к взрослым людям. Каждое слово... Каждая фраза для нас это было как учеба. Священная. Что я хотел сказать насчет вот этого? Действительно, в советское время было не только вот пропаганда музыки, это было воспитание. Все время шло воспитание. И это было правильно. Время доказало. А то, что дети сегодня поют разные песни, они же не виноваты в этом. Это они слушали такую музыку по радио, звуковой фон, телевидение. Алексей Кириллович правильно сказал. Эпоха Аллы Пугачевой, вот таких Лайма Вайкули. Поэтому, конечно, мы тоже самое любили это, потому что действительно мы как бы приближались к цивилизации. Нам так казалось. Вот. И дети, конечно, ни в чем не виноваты. И тогда речь идет о школьной политике. А школьная политика в чем? Школа тоже шла по этому поводу. По Болонской системе же дети перешли. Поэтому и тоже меняется. Даже отношение к учителю сегодня другое. Не так, как раньше было. Уважительное отношение. То есть уже воспитания так такового нету. А ведь музыка действительно, песня воспитывает. Особенно вот когда мама
с маленьким ребенком, она же колыбельную песню поет, которую пела когда-то ей мама, или папа, или дедушка, бабушка. А потом ребенок вырастает, он попадает в другую среду. И поэтому, конечно же, сейчас очень большое отношение, конечно, внимание относится к Министерству образования, Министерству культуры. И в этом смысле мы молодцы. Потому что благодаря первому президенту Якутии Михаилу Ефимовичу Николаеву у нас работает проект «Музыка для всех». И в этом смысле наши дети действительно защищены. И сейчас вот благодаря политике Владимира Владимировича Путина, я это говорю откровенно, серьезно, потому что я прожил уже достаточно большую жизнь, мы возвращаемся к своим истокам, и это меня радует. Угу. Отлично, спасибо. Согласна, конечно. Алексей Потапов тухана лабиллен туртан энтузбегиме авторды бүгітінан толырачуды бүгітінан билляган дебалысты. Bir ben bastık sağlahanlar bilinevin tıl ösöttüger meltehürete. Antaki hem bir kem kerdi tuğunan kamıtından tıl bayın kördü hatır. Bihi bilinge kemge tuğuk barata var bu haydıla uyuğa stüdyo böğüte Bel oskola olurlar, aranjörofçuklar bıgata var bollular, kaçıstana bıtay tutar bollu bıt, uhlu ettiler kaçıstı bıgata min bile aranjörofçuk bolların bıhtından ansambullar cümbe tekeler künaye, uhlu kelerler ondan bilinge bu müzikanı tuğ tekne min ondan basıran turan kaygıvım be bolla, yıldır omuk keskille omuk. İşte mana peter udu bihi kritikeli yokta bi bihi cümbe tuğ öğretu tuğ günem baran uaputta hasta cümbe tuttan kıcık uzayır hıllar göller cümbe tuğ isten kinletten mi yürenen öbür kuybena amanalan bu мен куду бириләр сөлбәкта булды. Нәрдәне тәкъим барабын, оны бүгенге ырыны тәкъим барабын, кома юк ен төһәдә ише качысты бу бүтән ен бу билеңне ырыны тәбин. Ишәр алар балдар ул кына менә духа гаяк. Духа гаяк. Билен ишәр бик кәҗәр певец поя душой ди. Духа гаяк. Тыл өтте үчүгә. Мелодиялар ише мелодиялар балдар. Аны бу эдер хаңа да кана рәхәтләр урукка булыгырлар хаңаддар булдылар. Ол қайғабылла дейді жаңаны бұн. Түхеді ғаны үйен сайдан істіға дейді. Олық білі бәйім айыбын, бәйім айыбын дейді, нар анығы үйе қайынды дейді барат оралары. Қатым ала жестерін үддеген әті ұрыққы білі пайаттар тылдырттан ханғарды, ханғарды сезінші ұстаның бір. Онан ол оран ұтчатын әмейін бір білі бұлырғылы, наға ол оран қалыян бағар баққа білі ұрыққын білі цыынна істен әті әп кәттілер. Цыыннағын әмей үйтер баққына ол ғыны бірін үйен хайдығытынан әмей ол түхед арған музыка дебіттірінен, арған музыка дегенен өн үйе тұстар әмей бағалар. Білінгі анығы фольклор дырғаты болын, әті жы қомыскүн топсаранған сен тұстанғын, одық үйде үйе тұстар, мен музыкан кейбітінеті Туақтан барды ол анығы үйе хайынны олаты ұзы мөлттен әрәбет, ұзы хақалар де туақтан әрәбеттен табылды бәд. Онан біліңі музыка үшей, біліңі ұрғалары бұлаттан ол туспа анары, хөдді оны хүнніктақ тұхыншанан қолыбұрдар әтейлер, хөдді әтігізірі кен қабанынақ кәпсеті болуанна деген әтебін. Оны мен бұланы бейді әтебін, дуға қаяқ. Дуға тұл өсетті үші біліп айаттары, қоханеттіні ұландар хөддіңі тұқтылы. Білі үші мелодиялар тұқтықтарына да, бар болуқтарына да. Қомайығын өтті тұқ бұлла, бі әттірі нота бәді. Оны бұллана, ол әттірі нотаны әргетші қалаққана, бұл мен қанын әрі мелодиямын өтігінде дейін айдықтан өтші апы қайықыры болар эстарада бұдығар. Қайықының қайынды қоқ, оны әттіріне бұллана үшілдік, бұл өр ғыларға өлелен кәрбет, бі өтілі әлі әттір бітіттен, музыка әттір бітіттен, Hübeleten kendi kadar rıhı takın inine mihana ver kayan da hübe nada John isteriger bol batak sıra yereyge. Bir yani bunlar nada John'u tutuyor denir. Kadere hoca tuğuk bili bidiren rıhı da kohara tar tavallı vat. Soğulun bıha kötü ahım bolar bulla. Onun bidiren hırayı kösten çakçı üretebin hübeli bin diye bulakacak çoğuk edecek. Çakçı tuğuk rıhıpta kolga olar yiyge. Kəliyyəti bitti hanımın, aha qastıq hətta, qatda oğlu hən bu, bugün ınırılamıdır, edir ki yanatın, əmin edir, muzikan bulamdı. Əmin qalcavın əstiradım tuhuqar. Söp, Alexey, hətti bit, oğlu söp kətəğən, cə, antan inna, əygin istiqqa, əstiradotun bilingir hətlərə, oğlu xanın ararırların ən soruyan dedək, bunu sıxıspatın bulu. Hətti, Alexey, Alexey, çədər, duhata huq diyen. Oğlu huq, bu, bata duhala qırı ağayaq. Aha, tut, mekhal, Бәрі нағын үлілген ұрыққы білінгі дейді? Ата, мен бұла ұрыққы білінгі дейді әқпіне білген ұрыққы музыканы жәй жылдары. Анығы ұрығыттар, Россияда болдым, бұл сақабытта эстрадада болдым қолы бұра. Бұл Алексей Пілін күрдік әме, бұл анығы техника, оның программар бәді әде білген зұғықтар, ең разы әдбәқтар, оның қолы бұра ұрыт
Онну коңорохтарын төһе дә багаддахтарына кыхтыра хугата. Онтон билеген булдана кых кеңәте бар булла. Онотон ларытан аныгы оғылар метадер оғылар ұлылар олығын денішуі. Онна тұлы сөттетінен денет тақа. Тұлы сөттетінен чакыратық жадыңы таңын әме бар болыр бұлла жи. Но арыт манны ханалатшым. Бұл беге олық бұтығар бұллана олы сәрбәқ тұқтар балыр. Кығылғалар балылар да. Оны бұллана ол кығылғалары жон саны жан бұллана ұрыхан байы маннық өйді біллі, дерін өйді біллі ұрығын хорық кейістен бағар бат. Білі төбәтін мазгатын загружайдың бағар бат, нагрузкалың бағар бат. Маннық тәтімнәғі өрілің көтілің ұрығын істен бағар боларсы. Онтанша чүнкуен оларын қоғыра туыра ғана таққына, ұрдығы иян ғана таққына, дойдың туғына нақтығын бағар таққына. Ол ұрылары жақшы ие тұғынан, дойдуға таптал тұғынан ұрылары қолбан қоғыра еттіққа, исқоғанлар олыз дерін болын жегінеті қандары олы оның ұғысты қыланлар дойду тұғынан білеген ұрғыттырын әстелікпен. Шөйдер білеген ұрылары дегін бары. Оттан анығы ұрғыттары тұғын қайғы үгі. Оттан кем бір айырды олақпына. Қолы бұра бұл айықпын нәді олақ қаянды бүйін кейін әді ден бұл батақ. Кейін дұғабын ұран бұл құғаны тұлы көрдіқпіне, байеттар талабы мен тұлларын. Бәйім тұлым чейін әттіқпіне тұны хабай бұтақ өлін. Ото ән ұрдық іс құғаны көр ұрағанды, түйегер ұғығар ұрағанды. Мен бұллана, мен опса өттіптін көрімін, қолы бұра бұллана ұлыр кей бұллана ұрығыны құрыйдақпына, мұнық ғанан көрімін, өйбер бұллана ұрығыт қолыға кәлір. Бұл кейеға орды қолыға кәр басыға, үкені стилистикатыр басыға, демін тоқ дубын қолы бұра. Оны атақ орды тұлғар дағыны, оны мелодиятыр дағыны. Оны қолы бұра тұлы үшігей. Оны мелодията қаддары білі кейі үйгер келбе бұлдағына, үйлі бәкі қалар бұлары. Ол үйін үйкенлері тәңге жөрілі әжілер болықты. Бұрыстығының қазы көрсе бөлімді. Білі әтәшілі ұры үтчілі әқтен, тұл үтчіті, ұры үтчіті, мелодия неме үтчілі әғай. Тұлы неме үтчілі әқ. Мен оны үтті ұпсай Бұл әдір жанетебін, өр ғылла көлі бігі ұпыттақ, үтелі ғартыста бұд кенілерге білі терінәмміт, қолы бұрылынанмміт, туақтанмміт, бігі бұл әдір үтчаттар енлі көп бұлай. Сарады бұд түхір әме ғылды бұд, долғы бұд. Жанан үті үдді әтігі жүрі әме ғалғы кейін қабаннақ көпсетілі Оны бұл үйіттіға дағаны музыканы бігі қырар дәқпеттен әмейі таптығыр үрігіттар бұтын істілағат дәқпетші. Оны айыр музыка бұд білген әлбәқ үрігіт бәді әмейі мелодия құрыяр, тұл құрыяр. Оны ол үйіттен бар бап болықта. Кейі қайдақ үрігін істер дағаны оның гармония кейірер, оның аккордтар кәлелдер. Оннук әме олақ олар ұлар дейін. Бұрыс тойды қатты қыбығалды. Күді көрешілі бетті ұқтылға орды, тұнтар келі әпі бейінгі тебеге олым. Құрашылар бет, бүгін ұмайын сүрбе берес күні, 12-сі түгілін ұры күнін бүгін сақыбыт сергер беге білеті бет. Ол бәле күнге анан, бүгін студияға беге бұл ұры тұғынан кәпсетіне ұлықта өті бұд. Береу темектер темәріктен не бет, білген салғы қаз бейді елджіпар тұғайымын ұйтылыры білімін әйтім, олыры берем. Захар Николаевич, культурны колледж... Культура. Эйге кәғатты, өретті көрті қанның едіға өретәрі ұлтының бағызды? Бұл бігі күгі бұл өретті көр қор қалай әтшіті көр өретәр. Бұл төт сылға бірделар әме әсседәқ едіға бөлімін әңден болып. Оны эстрада артыстарын, оны ұғы әтшілері, ұшталары бөлімін ебеді. Той бұл әме төт сылға бірдел олар. Оның бұл сылайы ұлбат иделер біт болалар. Оның тұн ордықты ерігер ғырыттаққа үксін қорғалай ашытығар, үксін надайылар. Оның байынистарға. Музыкалынар. Оның тұн бігеға байынистары бөлімнерге лицензия бұтсоқ. Бұл музыкалынай училище бөлімнер Жырков атынан байынистары. Оның тұн бігеге ете қорғалай ашытыларын бұл народнай қордар бұтығыра анамыт бөлімне біт.
Сылдата хас ого үйренен үйрекатын түмектерүй? Ото сылдаты бігеге үйрекпек кәдің күнішкі халаға 6 оны ғой бітерер, ортутынан, онына кәтақтен отут оғы бітерер. Төсі 309 клубына үшірілден елақ бұд хақа әрегер. Бұ манна барытығар білден тұрар үләхет бейбет. Онын болағына бұ культура колледжі колледжін бітер біт оғылар қанына баралары ден үгістік айдық тұрар. Оныттан 9 класс кәнінде кел біт оғылар болан үксілері үйректерін үрдетіне баралар. Олаттар бұт армияға баралар. Оныттан әте 6-10 оғыттан отутчағы үләға тақсар. Бұ білден тұрар олығын білеген әте культура егетігер. Ордық бұ иделәк үләхетті бәті ұлысылған кәнеке кемінге қарғыс болды. Оныттан біхеге баға бұттен бұ күнішкі халаға қырата біхеге сүйіс оғыны бәлемдер біте біте болар. Хен бұ білеген үләған ағдай атшылар ердебілерін хен толуы өте біттен бағалақ бұт. Оныттан ете қарубой онына эстрада артыстарын әме ғылай бәлемне атаққа ағыр әлбәқ болуға. Оныттан мен ғана бар бұт өтті ғыл болу болу бәлемнер біт. Кенлер туғанына қырге баран үләлілергер сөптіғ. Оныттан сүрін қалқа бұттен білеген бару бүйрақтарілтелерін қалқа та аттаран тұруыру ден ұқ. Ұрық күрдік оғы үйреған бетерді дағыны қаяғын дағыны үләға тақық дақтен қанына дағыны құрылу батақ. Бұ рекомендателіне әрі характер дақ. Оның болағына беге оғы үйренен баран, атын херге де баран қалылағына туықтағыны кені әппетіне өкпет. Оныңтан беге білеген бұ депутаттар Госдумаға дағыны үлтімінді тағымығар, қаяғын дағыны оғы бюджет сұтығар, үйренінің қаяғын дағыны қырыты үст. 4-5 жыл қаяндағыны үләліқ тәқтен ердебілі тұрғырар бұт әбіті олар. Бұ иделәк, онына идетек бет тағымнақ үләхеттер, месетігер тейілері өсі күйірі өтеген мен бәйім көрілі әқпін. Оныңыз. Бия көрі әчіп көттігірден әтелдір істеген. Алло. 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 Нұраба. Нұраба. Студияға зуық қарабай істебет. Сөп, істебет? Мен болғана маңнық және тәбін. Сәп, әке үрге күнінен чиста барығытын етік істеніге қатты дейбен. Үрге күні бар, әсен сәлде біз Николаевқа бары мақталбытын сақа сүрін үтінен білдіре. Бөп оласа бары мені кейбәсе білі әлдіре болу. Тоға жетақ бұның әбі үрге тауақ табылды бата мұқтар бөт. Оны болғана наға сыналы баққа, сыналы ертонлар кәнсеттік әлдіктеріне тоға жетаққа залға олақ кімді кәтбәт. Әті кәтбәт бұл өте кәлелді күнен баран бір үшкер өрін істәрлер. Антон үші етті күті асқылған дұ, өй күға дұ, кәлліқтарына әті үші етті күлі үйден кәлліқтарына зал ет тұмыс толыру болы. Кінілер сыналы бәтті, кінілер әт коластарынан ұлылы. Ол ең өтінді күлі қанады, оны бір әті тұқты бұл. Ұрыққырылары наға тұқтамы қанады. Түрімні, түрімні ғын, еніше бәрі еді. Оттақанды көрді күнен кәлі қаны. Түрімні, түрімні ғын, үмілар түнілі ғын, деді әккечі әм, ішілі ә, деді ұлады қыда. Кімді ғаны ұнату өресті бәк? Еті бұлығы бі өрі бұды де. Оны үшейді күті бұлығы Ұрыққы мелодия түгірді, нағады, сөзуайды қайдақтарына бейді істек бұл болады. Тоға бейі кіндері керейді көлек бұды, күругайы бұдда. Оның түгіт атын үші байды, мен парығытығар өте тұқпар үләғытығар сетейілері бұқарабын. Онында күруғ бейдіні өтті көтідер, үші айырғаладды, Алексей Потапап көттік, Сәп мақтал, айды күрдік ұсалдынаттан бейе қарарлы ақкөрі өтші бітәлі еғарытты. Зәрік сәкерілі, жәйін кеттік әпсеққа, онтынан бұ үрге күнін көғылі әтшеді болағын. Ән ұттан көғылі әңгінен бірттен бір үрге түхілгәті әтігін бұс баққа дағаны ұтылыла тұрар. Оны тәңе ән әлбі қоғыны ұтшаты кәліға ұхуян үйеретін кәлбі кейі олаған. Бұ үрге күнін тұғынан солдатын тұғынан қарады қанаған үлігенер бағалсын. Өте білейін кәпшеті олар ұбыт бұ үрге арас әйгеті. Үрге тұқты әлбіқ жанырдық. Бұ құры бойттан сағылан дебі көрттік. Ол десат олар ұлдықтырғыр дейір. Бұ ұлағын арымы күрдіғыстарттан ұрып көлі өнетті. Оның үтінне
солта внимание урока надо, где они вы не мне манек кепчатилер, анарылар, он на тон мянавар, олихин даны бихе бу урекунин ол, вот так, внимание на тадар, урекунин ден келен анардас ол волосаку да хану да ол ланду урданай ханар баридем. Тарагы ол бадахти. А, бу это тибет философия, бу урега. Вот кин не дебит. Ры философия лах. Ры бета дыхан Аллах. И так и челях дебитын курдук. Ола так и не программированной. Тылыгар бар. Тыл и чистит. Оно дорғонынан, эвенген ән күхірден бері анды, сымнатан, таптатан бері анды, ол онан кейрен еңін тутар. Үшігі үргіні хеттім. Это что-то вот. Нахатырым, нахатырым, нахат ухтаман, ол урут, ол нуктырым, нат, бодебле, тухты, тухты. Береген атын хоғыстық тухты қашап, конечно. Онан, мен студенары веріп бітім. СВФУ-ға. Әпті. Музыкальный колледж көйеріп бітім. Культпросвекка, культура колледжі көйеріп бітім. Музыкальный школағы көйеріп бітім. Онан, итай келері білебін. Бұ оғыларға надатын. Үріғыны сөбілен ұлыр оғы етілер. Онтан үріғыны тақманды кіне әдер оғы ұры атыңы бар. Бені культурат оны өлді. Оны үріғыны ұлыр оғы бенематіне болар. Үлінар. Түгір әтерген, үйет әтерінді, үйрі үшутат әтерінді, түгір істер оны анарар. Әпітер әді, музыка әті воспитывай үші. Вообще музыка не стер была, только классика не, это уридубут. Классика гатер, это ребята классика не стер была, она, она уже она тугар фантазия дыган, тугар бьем образаянган, он тугар дюлуган, тугар миска буланулган, аян кирем барихан багараган, это эне петунгур. Бия курачевка тердилдер, истиган, алло. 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 Дураба. Здорово. Истебит. Во, твох, мин была много вопросов, понимаете, во, мели истерга, твох терга, че барлада, тохай вопросов, ну вид твох мин монашу тогда. И че коловра, че, эрке, когда мы ганавот, она вот ирата, ирадравалда, че коловра техим. Арат, я ветер был дана, когда гар, какие-то она вытурила рвалдерди. Оно где, оно че блингиру хаттарин холовра. Кус был дана, это как-то был дана. Какие, когда гар гана вытурят миллилдер, как-то бедер. Я ветер был дана, уолаттер был дана, того. Какие, доктор, какие, это когда гар. Әркейі қана өтіретін орыстырылдыңдар. Оны ке бұл олар ашылыр әйе 90 ала ақыры біте болды. Өте бұл құрыр наға мұны қадар істерге олығына бағай күрді кейілдер ете. Оны ке ғаңыр үрі әттерін әддеттен тұлдыран көрі қайылдыр біте болды. Өте бар болды. Өтінді бұл әйті толыра атшын бәйті ұлын ететі бітті. Хөбелетті еден. Үрігіні толыра атшы ұлығынынна қаятар дағыны бұрығыға бұғарысыр. Біллер, әйті айар кеңінік өлбі қырыңын айбыт мелодистарға, өлбі қырыңын айбыт ұғыттарға тиен хөбелетен нада, қаятар дағына олнада. Әйті кәлі бұ, мағарын әппетім әтер кілден кәлі. Қаянды хөбелеті барған нада. Өтчіңіне де бұ, мәнің сағылың әйті дөтіп білі, сағылыңы дейін аттың әйті. Үрені сағылан толыру дейін. Сағыламыға қолбыра бұ, қолбыра оға дей, тәп бұғалы етті. Оға бұлдағаны күрдіңіз кей, қолбыра мен мұ, әмәкімен оған жабын таптығын дейбі күрдік. Үрі бұлдағаны қолбыра, әдер күс ол бұлдағаны мен дәдені жақтары таптығын дейін. Оны тәп бұғалы, тәп бұға қолауын өте әтарды. Вотан, етиня волане ти, мане питам кога тоа е биле толга, болком тоа батар болади. Олегин колабора из коханга биле чедук, из Европеккелер етиня колабора мин еркхе чактарга анавот иргатен илдира ми колабора кадја колона таки хилдер.
Он то эти не было именно ханых прийти именно тылга, эске, коханга, балконтур батте. Народ там есть где-то, урод тюкар то ханы гуляли рита в рыбахстве капсинг было. А то бы народ там есть где-то, бу республика барысы нялан киндерин киндерин каттетен гуляли. Он то бу республика юрдунян балтраты гинча хоров конкурсы, кружоктар баллар. Вокальный, хоровой, вокально-инструментальный ансамбль, кенеки сылга, вокально-инструментальный ансамбль, ден кружоктар эльбетлер. Он это конкурстар даны тинна хайлара было. Он это бихи конкурстар итабыт республиканской тахамна, хоровой коллектив тарга, поющее мужское братство, ден эрджон ансамбларн поддержкаламыт, рукаттан болар, поет село родное, ден нюча ыргатын тапты джонго рус благодатная, ден эмия тох конкурстах пыт. Наследники победы, ден бы икки сылбутын эмия гытын рэбэ колавра, ыргаячыларга. Он это бу сюрбе тогус народной ата хоровой коллектив, он бе түйет вокальный ансамбльдар баллар. Он это бу биге тохпутен бу ирдебиль бар сынялан кинергер каян даганы бу хор вокальный ансамбль солистары илинден каянды кружок бар булухтахтен. Он это бу хамай тохпут биге күспутен бу сынялан кинер именно бу нехиленене уллатар тохтары болар булади. Он это бу кенеки үлдебит тугаден кайтаден бу культура колледжин кытта оны музыканы училищаны кытта бу Гүлелехеммед бігеқа бұл алтта народный хорға аңа қармейстердер тақсан үлелегі жалар білеген. Бұл төте ұлыққан хамы ұлыққан көйі өттен бұл әдер жон бұл құрывой коллективтері күтті үлелер білеген ғағырқан жону ұлыбақ отут кейіне бір кейі күрді ғылдады. Ұлыққан туақ болаға депті. Оныттан бұл конкурстар бүтті мүгінен сироссийскай, бүтін Россиядағы конкурстарға бұл коллективтері үйден қытыннарар болар. Самай тұлған тұқ бұл сетеге бітті. Дебет ұлыш жүге. Көрекші бүкі тәрділер рақ бұлың ұлы ұғыттан әрейін кәлбеттер істеген. Алло! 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 Нұраба ұларым. Нұраба. Үтүйе кейхәнен. Не было рядом на том беге, а вот потом кодрер, то парень есть, таким фалбан, а я улелирдем барларгар, мархамах, то лекатер, он на том беге, эти вин, эти мете. И тем айлдар кохан, кохан, тен юэскюр рия. Рия юэскюр юэрюттен, рия юэскюр тапталтан. Рия юэскюр юэлголар юэрюттен. Ола рия юэспир олок олорор делуттен. Ола рия юэспир мэля юэрэтуттен. Рия кохоллары каддак олору бутын тэббэта. Рия кохоллары туаккахал халақытын ия. Рия кохоллары кобойуттен. Рия юэспир коргутуттен. Эти бы топар юридичен, кот юридичен, верахаттар бутын баратын, рияға қоғағы қоғыян, рияға ұптаран, инникет ве бардем мұтығар. Ол бутын өз бутын тайынныран, ұлттыру бұтын қоғынат бутын өре тұтан. Баратын бейт түміп кетіреддән, рия ұңырын ұллатан көтіте тұрар кетігін, көтіте тұрар кетігер. Барға мақталбын анатағын бұл оқты. Бұл қоғын істілік кетігер, бағылар. Мақтал байлы барыс. Бәйет ай бұд. Бұдын етінері. Бұдын етінері. Жа, бұл бітіру. Шенге тәкіп стекқа, біліңі оғы үреғы төхөт ардығыры, ән тұз бәйін қатыр оғылар күтілдер кей болар болу. Ну, что я хочу сказать. Вот предыдущий телезритель сказал насчет гендерной направленности. Вот, то есть девушка поет как бы девушке песню, а парень поет как бы зрителю. От имени девушки. Да, как-то это неправильно. Это говорит о том, что не интеллектуальный певец. То есть человек сразу можно сделать, что этот человек вообще не учился ни музыкальной грамотности, не учился в музыкальной школе. Плохо учился на уроках музыки. Понимаете, это все же отражается на мировоззрении человеческом. Какой нормальный человек может такие песни петь? Я вообще не представляю. Угу. Значит, человек абсолютно равнодушен к тексту поэтическому, потому что, например, Пантелеймон Тулаганапурер, «Кюэгэр кюннэрим кэмюстях кэмнэра, кюэгэрэр халланым кюрэгэ чича». Ясно же, что мужчина это посвящает девушке, молодой девушке.
Как можно после этого парень может петь парню такие песни? Это же это просто уже нарушение всех законов, как скажем. Ну вот. Ну, а это первое. Во-вторых, я думаю, что у нас нет просветительства в Якутии. Музыкальное обозрение. Должны быть музыковеды, выдающиеся какие-то личности, музыканты, которые должны разъяснять это. Вот тогда, наверное, работа пойдет. А так мы один раз встречаемся к Дню песни, общаемся. Благодарю, Роман, что пригласил нас в студию свою. Очень серьезная тема, правда. Очень Ну да, но за несколько минут мы об этом не можем все раскрыть. Конечно, это быстро. Но то, что ты уже начал, это уже хорошо. Мне это очень нравится. Ну и, наконец, что тут все люди разных направленностей. Но нас объединяет одно. Это песня. Что такое песня? Это маленькая опера, где много разных лиц, где много разных... художественный менталитет человека. Там и поэзия, там и песня, там и исполнитель, наконец, который воплощает текст и музыку. Теперь прибавляется современной музыке аранжировщик, который накладывает на эту. От этого, может быть, даже от этого будет зависеть, быть или не быть песня. Поэтому требования очень часто высокие, хотя мы зря обсуждаем молодежь, что они такие сякие, но они тоже не виноваты. Сейчас, в общем, решает техника. Вот представьте себе, приехал эстрадный певец и отключили свет. Он лишается своего денежного гонора. Вот, потому что если он был бы классик, сел бы на баяне, сыграл бы, спел бы. А он же зависит же от всех технологий, вот оформление, видеоряд. Это и создает вот современное такое вот воплощение сущностных сил поэта и музыки. Поэтому, конечно, вообще надо еще сказать, я 20 лет проработал на МВК Саха музыкальным редактором. Очень трудно делать музыкальную передачу, потому что мало того, что рассказывать, надо же ведь рассказывать доступно, потому что люди-то разные. Но надо говорить о доступно, о очень высоком. Это очень трудно. Это надо ходить все время в театры, премьеры, обсуждать об этом. Только тогда у нас вот просветительство музыкальное будет доступно для всех. Спасибо за приглашение. Вот он блинёк орёт и тарды гори. Ой, ребенок у нас. Вообще хочу сказать, наши ребята, якутские дети, очень талантливы. Талантливы во всем. И читать стихи могут, и танцевать могут, и петь могут. Это все зависит от менталитета руководителя. Если педагог творческий, талантливый, он, конечно, сделает все для своего любимого ученика. Но, к сожалению, хочу сказать, что проводятся различные конкурсы, но иногда бывают в жюри не авторитетные люди, которые не оценивают труд педагога, который сделан над детьми. Это очень сложно. Вообще, я считаю, для конкурсов различных, если участвуют дети, должна быть номинация для детей, потому что он не может тягать с народными артистами, с оперными певцами, правда же, маститами народными артистами. Он не может тягаться, он же маленький еще. Поэтому для этого должна быть абсолютно. Тогда ребенок будет подтягиваться, он будет понимать, что его труд оценен. А то мы говорим о детях, внимание, там, любовь к ребенку, а бедный ребенок участвует, а его никто не ценит. Он остывает, он уже не хочет ни петь, ни даже учиться. Ну вот таким образом я хочу сказать. Он имел себе Владимир Петрович эти тигранные конкурсы, то нет, так все-таки оголар каталлар. Олохан джон, по положению кюста контроль баренлар. Чем он не кюрдер, а знагласи журига, на хагарахан уле барбатен, когда конкретно не арахси барен надо. Баралар мана кахлан баран биту хаболла бу битта проекан ну битта ну болан бу бакате вообще мара амия кадле бухла. Алексей Сергеевич, байнистер, координистер, союзтер гарты хол бакки хилай бахасте. Мы у вас нан союз председателя бухит нан басанан дуром мактан эхм баран бар джон истеригар у вас тавла у чутал бар Алексей Кирилловичка он мактан авут бар джон атуттан ирюкюнен браяган олахтав крессета голюн. Вот, он на то, это говорю, я не начал разговаривать, какие-то еще вон того солдата, улахан форум теребитим, республика мелодистерен, музыковедтерен, музыкальная школа преподавателерен, он ямен, какие-то еще вон того скатал бы тару, вообще хвенен сюз брахен, ол кем-то на лета куске документы уле хагалам мута,
Бәлә бәм төрәпте тагама мен нокоголь госпиталь Алексей Михайлович Потапов камактанам юридическое тнен ме ресурсный центр тнен Ольга Анатольевна Вешникова ме мактанабыт истербез булакытына барылы хеттәрегәр юристәрегәр мактанабыт дәл бәк җөнәлән документта сүрен әттен бәм хүр бүтүн кастыгылы бу сөһен торамын наконец-то официально беге региональная общественная организация Республиканский союз баянистов, аккордеонистов и гармонистов Республики Саха-Дембул-Буппут. Mm-hmm. Официально бигунгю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 н
Сюсанохналта. Уксеблана, то барабарна, тихо, уксеблана, бихе, барта, раячелар, барабир, и ты знаешь, что это мне раячелар, густер, мелодистер. Алексей Килосемия Бар, Эльбехтер, Аркадий Алексеев Танхалан, народный дар, больный дар, барланата, тлава, планди. Вот это же народный Эльбехтер. Это байнистер, Эльбехтер, Баллар. Хорохорохта будет ближе к Кюмбюнгянга, где мы люди ходили ролотом, были тихим багаровым Владимир Николаевич Пекутский, Кудук, Михаил Погодаев, Владимир Боярский, Илья Иванов, Богатуртата, музыкальный колледж, хочу это комедию любитель, хага-хагаладер, мне музыкантнарга, Тухарида, Юрехтехан, Рида. Это не бихака, Эльбек, Юрехтехан, попробовал, нахака, танах, тектура, баянистага, ты баянистага, Кюстек, улеварьян надо уехать, хотя ты говоришь, но все это голен каталибун, кастада питем, бегун, мне ты говоришь, то она мен, то хоть это, бу, марин, хочу это капитан Владимир Петрович, питер, на хай уедем, хепкетлер. Олус Эльбек, эстрадер, это не тенчанер, это сенатор, мы вот и ластакане, бу баянгер, он юр баянистер, на халлар, битер гитаристер, музыкантер, он хен, бу баянга, ты на, то хулка, Баянер Джевеппен, конечно, баянистер, мы свою интерьер говорим. Хаятар Дагана, Эдер Чаторолар, ты на другого холка бы делега, бел биги, сахабы сирим бастыки президент Михаил Фемич Николаев, музыка для всех программа, еще и батика пита, хас бидди школа юрина читает инструмент, он не охтахтен. Эвихат Баянер Джевеппен. Бо хаятар да надо, кеннер, вот им барар тюгенер, на курыг интернет бар болуға. Уен бара не ара, бағар төттіртен не ек бітте. Отчығына вот им бара алдағына, бұл жена бұқайдарлар, фонограммадан адылар, уже туақта, ден қара алмай қпытын надо, олеген классиканы, сыннағы, бәбі традиционай, бұтын бастық очары бастығы, көңі оны күйіс көлі бар яқтақ. Эстрада, туақты деп, мен эстрадаттан тағыстағам де. О күнен баран, хем бираттан, эс сүректен, эс дуаттан тыйна дұғы бір алжавын, Оно на вас ставило, это четвер оголор. Да, за бухойтан да боллар, и старада бы директора, кюнду до которого мы стабула хат на хаята, да, но обихет профессионал боллар бин ду, обихет юреха кидда бин ду. Бага кюна тунки хи инструмент, я меня вату хида. Он тунки хи каратан и меня галан, хойтан учиться никогда не поздно, где улу хэбит, хос ленин мэнэ хатия да. Ки ты варса рюрен янсэ. Тугар. Инна, какие ситуации кутриосы гнах улетен кардакрыда требахаст? Мен буллана бем отдел бутер буллана ухебитсе, того хай бит бу бутен республика дует нем буллана детские школы искусств, ага, салаян олар бут. Олар гатта хитим нахты улли. А олар гатта хитим нахбет, орду гатта мен олар гатта хитим нербет. Это культура кейда офсенан баратыгар хай бу, мероприятие болу универсальный хаус болу пуладжи. Мен бем буллана 15-м ден хобура тухтар. Статистика, отчеттар, цифралар, программалар, аннухе. Он то обсайнан, бүтін республика дүтінен бұлағына бұлырыңаттан оға детские школы искусствадары атчады. Бұйыл бұлағына 16-тан артығынша оға өренер, бұлырың бұлағына 2 сүйінен әлбәғады. Онтан ол атчабыда ден холабыра бігеха сунтарға әргәйге боланы, ұскола ұтса болды бұда, олар бұл сунтарға холабыра ұсыстан бір біттір филиалар бола, филиализация бар бұда. Онтан онлық болан холабыра ғырық дұқтар аделениялар ол ұшы хабылла қалылар. Оны өтеде қамсы кеме? Аға, қамсы қаға олған қалы олы сор олы ұнады. Онына бұлдағына маңық тенеттіға қолыры бұл қорапы деген көрінді қада, қорапы тегер бұлдағына бұл ұсқолы өткері бар. Олыс тен ағаяқ тиген ұйбын. Онтын, аға, олыс ағаяқ, оғы ғыджен бағарар, оғы өренен бағарар. Онытын бұл қас берде кеге инструментің оңнюра надады ден бұл кеге мейді атынды қайдар онына. Онына болан, оға, мейді атынды қайдар бұл бейреметі инструментің оңнюра оға,
Үйрағар дағаны, атын дағаны бұл сфераларға болдың, баратығар болдағына ендеке көңі хендер болыр. Хөп, мақтына бұд. Хөп, Алексей Кирилович, онына ән ханағаны түбікте оқы бүйінгер өбеден бағалысын. Бүгін бұл үрігі күнін бөлетен бүтіміктер олар обыд. Бүгін механа бар тұттан арас қайыз қалақ. Өптетері бұл баққа арас саңа күнге ара үтікі сүйілерге концертка, конкурс барды болды. Оның бігі маңын дегенің өмін. Үрі күнігер бігі бары осы үлдір үрілақ болуқтақ бұд. Ол қанды қары үріңі бігі әрдеттен болан. Болары тұрдағана дейін бол баққа. Әпті министерстіпелер оны ұлынанлар әрдеттен болана бұр үні өреті. Все, барытығар тарғатан, народна коллективтарынан, тоқпару школарынан, тоқпар бұл үшемізді білген. Оның күнан үйте қынады. Өтшіғы оның латақ бұдына тоқты. Сөп бақтана бұд, бүйінгі әнелгі табы көтігер, білден тұрғырттың бұл кәпсесіні қасташа астығы қойып әті. Оның үттің пендегі айыр ұлыға терсетейіне бағарып, бақтал болды.